Biasanya rame nih pangkalan. Sepi-sepi aja. Ya, namanya tukang ojek ya. Ya kadang sepi, kadang rame. Gimana angin. Nah, gue punya cerita nih. Kemarin ada yang mau jual rumah. Jakarta tingkat. Masih di pinggir kali. Mau jual murah. Butuh duit. Udah, gue paranin. Ayo paranin dah. Kayaknya pas nih. Ada lawannya noh. Jalan dah gue berdua sama Udin merem. Pas nyampe sono, gue tanya, mana rumahnya? Lah ini, Agus, kandang burung. Udin merem, payah banget. Aduh. Nah, ada lagi tuh, Cucup namanya. Bikin lagi nih, nawarin rumah. Dia kata rumahnya minimalis, Bang, cakep. Pokoknya cocok dah kalau buat orang yang baru kawin mah. Gimana lu, Cup? Daerahnya mana? Deket apa jauh? Nah, deket banget situ, sekali gas motor udah nyampe. Ya udah dah, kita ke sono. Baru gue bawa DP. Pokoknya nih mau nih, udah apain aja dah. Datang dah gue ke sono. Pas nyampe sono, mana, Cup? Rumahnya? Ya ini, bujuk. Cup, gila kali lu ya, Cup. Emang apa gila, Bang? Ini kan rumah minimalis. Ya rumah minimalis. Ini mah rumah korek. Ah, kagak ada yang bener emang ngomong ya. Orang Betawi begitu tuh. Mun banget ngerjain orang. Nah, yang terakhir nih. Ini namanya Sidul. Kalau ini mau bener nih, Bang. Ini ada yang menjual rumah, rumah petakan kecil. Kalau buat bujangan mah cocok dah. Ini kayaknya ini bener apa kagak nih? Tapi yang namanya usaha, jalanin aja. Ayo deh, Dul. Berangkat dah. Kecil mah kagak pakai ini, duit gua masih ada. Main kebon, Bang. Ya, kebon kan mau di mana kek? Sono. Nyampe di kebon. Gua tanya, mana rumahnya, Dul? Baik. Udah, udah. Dul, yang rumahnya mana? Itu. Gue lihat, Dul. Rimai mah Dul. Oh, bukan rumah, lah rumah, Bang. Rumah apaan? Lah rumah kayak racun. Tiga kali gue dibohongin. Aduh, makanya gue separo jengah gue jadi ngojek. Ya tapi namanya kagak ada usaha lain. Ya biarin aja dah. Siapa tahu ada. Nah, ini gua ada nih yang mau jual rumah antik peninggalan orang Belanda. Namanya Marco van Basten. Udah jadi orang Indonesia, tapi sekarang di ke Belanda. Ya mudah-mudahan aja ada lawannya. Lumayan bisa kawin lagi. Ya enggak? Ya enggak? Iya. Beginilah nasibku. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Nah, kebeneran banget. Yes, Ah. Iya ini. Enak banget. Hampir kayak di sinetron kita. Pas gua ngarepin orang datang, lu datang. Jadi gua bukan asal datang. Apa tuh? Kali-kali itu datang bawa rezeki. Itu emang nama silaturahmi. Ya kan kata Nabi, silaturahmi nambah rezeki. Panjangin umur. Panjangin umur. Cak. Gua juga kan ngaji juga, Ki. Kecil, emang doang. Nah, Jadi begini, Ki, ceritanya, Ki. Lu kenal si Basit kan yang sekarang kerja jadi supir sama orang Belanda? Yang orangnya tinggi, Iya. yang rambutnya rada-rada digrek. Yang kumisnya rada jarang kayak pakai musola. Iya. Gua kenal tuh. Ah, kenal. Jadi ceritanya bosnya lagi nyari rumah antik. Bosnya itu pengen pindah dari rumahnya yang lama, daerah Kemang ke daerah pinggiran. Pas tuh, malah gua sampai nunggu begitu. Bagaimana? Apanya yang pas? Yang mau beli orang Belanda. Ya. Yang rumah gua mau jual peninggalan orang Belanda. Ini orang Belanda sama orang Belanda. Iya. Nah, waduh, wah, lah jadi ngeri gua mah. Bilang ngeri apa? Ah, kalau Belanda sama Belanda nih bersatu, dijajah lagi kita. Udah 350 tahun dijajah. Emang, waduh, aduh. Kayaknya kagak kena itu mah. Begini, Pra. Bagaimana, bagaimana? Dulu kan emang begitu. Waktu kita dijajah tuh. Dijajah. Ah. Kita yang diadu. Oh, politik divide et impera. Iya. Adu domba. Adu domba, adu domba. Nah, mengadu domba. Ya, sekarang bagaimana kalau Belanda mau Belanda, kita yang adu. Nah, gua demen. Ah, lu begitu nyata, bro, gua demen, bro. Ah. Masa dia doang bisa ngadu domba? Tapi kira-kira itu rumah yang bosnya pengen ini, itu rumah antik. Ah, itu gue yakin dah bener-bener antik. Karena kan peninggalan dari bos lu tuh. Ya. Nah, terusnya nggak terlalu ramai, makanya dicari di pinggiran tuh. Tapi adalah beberapa penduduk di sekelilingnya gitu. Itu kira-kira cocok nggak dengan rumah yang ini? Cocok. Cocok juga. Cocok. Oh ya, kalau misalnya cocok mah kan yang namanya rezeki emang kudu kita paranin. Nah, bagaimana kalau sekarang kita longokin itu rumah, biar ntar pun kita enak sama si Dasi buat nyampein ke bosnya. Pokoknya begini aja, Pak. Jangan nunggu lama, jangan nunggu besok. Sekarang kita berangkat. Siap. Ayo. Ayo. Ki. Rezeki. Oh, rezeki lah. Maka kita bakal punya duit banyak. Ah, cuma Orang Belanda kita adu. Duitnya pakai karung-karung. Bukan main. Gua pergi haji. Iya. Lu kawin lagi ya? Kan lain dah, sempro, bro. Japra, bro, japra. Gua tahu. Iya, ini kira-kira masih jauh apa, bro? Kayaknya ada lumayan juga kita jalan. Nyampe nih. Lah, nah, tunjukin lah mana? Lah, itu rumahnya. Astagfirullahaladzim. Itu rumah antik. Iya, itu kan malam-malam ada penunggunya. Itu yang lo mau jual. Lah iya. La ilaha illallah. Sempro.